Mba'éichapa. Taneko'ẽ porãite. Epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ hína. Yvytu piro'y pytúta nde ahómi kangymi. Guyramimi purahéi nde apysa tombohory. Ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahúngo iporã ndaipóri mbojojaha. Ha emañávo yvate yvága remomorãvo eme'ẽke aguyje ko árape reiko jeýre. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ahe'añuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, tesãi ha py'aguapýgui. Eikóke py'arorýpe ha akóike momaitei maymave nde rapichápe. Aniete repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi, nde rekove ombopohýita, upévare akói nde rekópe taipoty puka ha kyre'ỹ. Upeichaite rejapórõ ne ág̃a hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe. Ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehykuavo eikoha rupi. Ha oimérõ kuehe py'arasy nde aho'i, epáyvo kóva ko árape, eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva. Embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje ko árape reikove jeýre. Taneko'ẽ porãite.